En 1961, en el número 4 de los cuadernos de historia matancera, apareció un breve ensayo del doctor Francisco Ponte Domínguez denominado Matanzas, la ciudad cubana de los sobrenombres, documento en el cual el autor hizo referencia a algunos de los apelativos con los cuales se identifica la urbe capital de la provincia homónima. No obstante la amplia relación y su ajuste cronológico, quedaron fuera de la relación algunos de los más interesantes y quizás desconocidos sobrenombres de la ciudad. Mucho antes que se levantara una población fundada el 12 de octubre de 1693, la bahía y el entorno de lo que luego sería San Carlos y San Severino de Matanzas albergaba una población indígena que rondaba los 1.800 habitantes distribuidos en unas 8 aldeas. Por las cartas de relación a Carlos V, que el gobernador de la isla, Diego Velázquez, fechó en Jagua el 1 de abril de 1514, se conoce que el poblado ubicado hacia el seno de la Rada se denominaba Yucayo. Puede ser que el territorio en general o la propia bahía se conocieran entre los aborígenes como Guanima, nombre que probablemente dio origen más tarde a Caneimar, corrupción de la propia voz arahuaca. Luego de los hechos ocurridos en septiembre de 1510, los conquistadores, desde 1513, dieron en llamar el sitio de la muerte de sus 30 compañeros Matanza, nombre que quedó inserto en el panorama toponímico temprano, trascendente al punto de aparecer como referencia en el mapa confeccionado por Juan de Vespucci en Sevilla en 1526, anterior al de Alonso de Santa Cruz, que lo indica como Portus Matanza. De esta noticia se desprende el curioso hecho de existir el nombre de la ciudad desde mucho antes que fuera fundada, persistente al punto de acompañar al San Carlos y San Severino, que ya poco se utiliza. La introducción de los primeros esclavos africanos se produjo antes de cumplida la segunda década del siglo XVI. El tráfico subsiguiente y el incremento de la población de este origen dieron por resultado una repercusión que saltó las fronteras de la isla, toda vez que para los traídos a Cuba, el lejano punto de destino se convirtió en la tierra de allá lejos o atá allá, en la lengua original. La relación de Ponte, si bien intentó agotar los sobrenombres, nunca tomó en cuenta un detalle significativo. Los esclavos, y luego los que fueron libres, nunca denominaron a Matanzas como el sitio de sus desdichas, sino como algo bien distinto, sobre todo cuando ya, formando parte de la nación, comenzaron a desarrollar sus prácticas religiosas. De esta manera, Matanzas pasó a ser identificada entre los africanos y sus descendientes en diferentes lenguas de la cuenca del Congo como Itiafondobá, Olenganga, Wolowo-Centú y Letuntún, y también en otro contexto, siempre en relación con las prácticas de la religiosidad, Matanzas se conoció como Cazuela de los Metales, Tierra Sagrada o Tierra Divina. Es significativo que en las relaciones hechas sobre la historia de la ciudad se haga omisión de estos nombres que también forman parte del capítulo de sobrenombres de la urbe. De alguna manera, las características de la región se hicieron parte de la toponimia. Por ello, bien pronto la ciudad, escoltada por sus dos cursos fluviales, se conoció como Ciudad de los Dos Ríos, obviando a Caneimar, que por derecho propio forma parte también del paisaje, de modo que muy bien pudo ser llamada de los Tres Ríos. Sin olvidar que existe el Huibaque, desde antes de la conquista, y el Sabicú, que cruzaba la ciudad de sur a norte, desaparecido antes de 1820. En justa ley, Matanza pudo ser, antes de esa fecha, la ciudad de los 5 ríos. Francisco Javier de la Cruz, bayamés, farmacéutico, residente en Matanza desde 1830, sugirió adoptar como símbolo de la ciudad un penacho indio, en recordación al hecho que dio origen al primer acto de rebeldía de toda la isla. En 1847, asociado al profesor Salvador Contaminas, dio a la imprenta el álbum de Yucayo como exponente de su encomio por la urbe adoptiva, idea trasladada luego a su Tratado de Geografía Antigua y Moderna de la isla de Cuba. Al apreciar en los vecinos de la ciudad una hospitalidad muy particular, se consideró deudor de la gratitud brindada por tan culta sociedad y obtuvo de los poetas y gacetilleros
y otros profesionales de la pluma que simbolizaran en la prensa local a la ciudad como la gentil Yucayo. El desarrollo mercantil alcanzado por Matanzas en el siglo XIX fue notable, al punto de ser llamada por Samuel Hazard la segunda de las ciudades cubanas. La fama comercial se comenzó a parangonar con otras ciudades marítimas del mundo. Se debe este impulso al poeta Francisco María de la O. Milanés y Fuentes, quien propició esta idea en una carta publicada en el Faro Industrial de La Habana en su edición del 27 de febrero de 1947, llamando a Matanzas Nápoles II. En una velada del entonces Liceo Artístico y Literario de la ciudad, su director creyó oportuno dimensionar esta idea con la semejanza geográfica, retomando una sugerencia hecha con fecha anterior. Así, Matanzas fue identificada como la Nápoles de América. Rafael del Villar, Guereca, director del liceo, anunció en su discurso inaugural que la localidad matancera era acreedora por su riqueza e ilustre mercantil que se le llamara Tiro de los Mares de Occidente, sobrenombre que no prosperó ni fue secundado por más que se comparara con la antigua ciudad de Fenicia, célebre en su tiempo por su hegemonía en el comercio del mundo circunmediterráneo. La idea de Villar quedó solo en el ámbito de los contertulios cultos de la ciudad sin que traspasara a la opinión popular. En justa razón histórica, este sobrenombre también forma parte de los muchos de la ciudad. De esa misma intelectualidad que formó la base cultural de la ciudad del siglo XIX, surgió en el más reconocido de los sobrenombres matanceros, fruto también de Rafael del Villar, en la memorable ocasión de la fundación del Liceo Artístico y Literario el 17 de febrero de 1860. Al calor de la actividad y con el general apoyo de los presentes, se denominó a Matanzas como la Atenas de Cuba. De todos los apelativos de la ciudad, es este sin duda el que con mayor propiedad y sostenibilidad en el tiempo ha identificado a Matanzas entre las restantes urbes del país. Federico Milanés, en una estrofa de su canto dedicado a la ciudad, la llamó la suntuosa Atenas. Y su coterráneo, Luis Gonzalo de Acosta, superando el término, la denominó inmortal Atenas. Luego, Francisco Iturrondo, en sus versos dedicados a la juventud matancera, conformó el sobrenombre de Atenas solo, y Rafael Otero Marín, apropiando los términos de la mitología griega, llamó a Matanzas ciudad de Minerva, diosa de la sabiduría y avatar de Palas Atenea, surgida de la cabeza de Zeus, el padre de los dioses del Olimpo. Débese, pues, al liceo la designación más célebre de la ciudad, llegando incluso a comparaciones de similitud geográfica con la ilustre capital de los helenos. No bastó esta condición meritoria en cuanto a destacar la cultura de la ciudad entre las demás urbes de Cuba. Cuando Francisco Javier de la Cruz, aquel que paseó por las calles el estandarte indio que propuso para la primitiva Matanza, creyó oportuno agigantar la fama intelectual de la ciudad en progreso, destacando que la misma debía llamarse dignamente Atenas Americana. Este pensamiento fue publicado en 1881 en un artículo que apareció en la revista literaria El Club de Matanzas, órgano del instituto de su nombre, poco antes de que esa sociedad cultural reivindicara su carácter genuino de liceo. La decadencia de Matanzas, luego de un periodo de florecimiento económico y comercial, se hizo patente en los inicios de la etapa republicana. Aquel antiguo esplendor de una sociedad culta se sumergió en un apacible remanso, parangonando con un letargo, razón por lo cual Carlos Prats y Parets la denominó Ciudad Dormida, sobrenombre que de algún modo alcanzó la segunda mitad del siglo XX y que en 1846 Teodoro Tolón había expresado en sus versos. Los poetas, no obstante, la siguieron cantando a la ciudad y defendiendo su lustre y cultura. La poetisa Carildo Oliver Labra defendió desde su canto a Matanzas su condición de siempre Atenas y la llamó Matanzas lenta. También lo hizo Agustín Acosta cuando convirtió su poema en un canto de amor. Con toda justicia se ha llamado a la ciudad cuna de los poetas por haber aportado a la cultura nacional bates como José Jacinto Milanés, Juan Francisco Manzano, Bonifacio Virne, Agustín Acosta y Carildo Oliver, entre otros tantos, de antaño y de hogaño,
que la obligada crónica breve no puede recoger. Matanzas es también la Venecia Entre Ríos, la ciudad de las cuevas de Bellamar, la capital de las sílabas del agua, la capital de las cavernas cubanas, por estar rodeada por más de 90 espeluncas en el perímetro urbano. Es además, sin discusión, la ciudad de los puentes y la cuna del poder popular. ...32 apelativos escogidos entre los otros muchos que se pudieran encontrar dispersos en la literatura y el verso. El líder histórico de la revolución, comandante Fidel Castro, al referirse a los matanceros, los llamó pueblo laborioso, revolucionario y culto, una denominación que resume en 3 adjetivos cuánto de mucho puede contener nuestra historia. Los invito y los convoco para un nuevo encuentro con la historia y el recuerdo, porque la memoria es la dueña del tiempo.